Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati baf báiyain, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Yiántu guruttofurno kissú hotáre onorár muúntu tuli dito mone hoór. Yiántu añárár Mahbubul Alom Minor báiye kissú hotá onorár Rohingyar babote, Bangladece Bormáre dedde inor babote kissú zoruriya hotá onorár muúntu tuli dóijje. Hás goríyore onorá Rohingya zati beggúne hóbor yián fúnile tuáñra ki Bormát zai faribá, ki loi zaibó Bormáye, ki no loi zaibó, onorá cúndor gorí kiliyar gorí buzí faribá. Buzí faijjó né? Ziín niki social media óite agagura añára ziín báfir uwá, te íba kiliyar gorí diyé niya, onorá ekkán goríyore cúndor gorí kiliyar gorí beggúne diyanor sáte fúno. Toi añáráttu ehón Bormáye zodi no nizar dóri gile añára zindigi Bangladecor kemot félai di fariyum de, añára zai no faijjum. Toi zai faribólla ki gorá foribó de yián tuáñráttu báfa foron beca beci zorurot. Te añí hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí di, onorá fúniso. Ei juktor modde onoráre yián hoóir, Myanmar ferot loi zaibo 3,09,000. Yián óilde Myanmaror ekkán nathok. Osombob, honó dinot dó Rohingya ólore Myanmar ferot no loi zaibo. Ibá óilde itarar furana koucol, furana nathok. Nuwa gorí abar nathok dehádde. Bigoto somoye Rohingyar 9 boccóror modde Rohingya ólore ferot loi zaibo hoi hoi, prottibacon goribo hoi hoi, nathok goitte goitte 9 bosór farai diye. Kintu asóle Rohingyare ferot no loi za, odur bobiccote no loi zaibo. Ehón ítara ferot loi zaibolla ziba zoma diye, éçe abar Rohingya ólore Bangali hoi dabi gori diye. Hoto boro cótainnai, hoto boro cótainnai unor, abar Rohingya ólore Bangali hoi dabi gori Bangladecore uskai diye. Rohingya ól Myanmaror adibaci, muloto ítara Arkanor adibaci, purbobaci, ítarar zonmo Myanmaror Arkanot. Arakan Rohingya ólor, Ruhang Rohingya ólor. Ruhangor thiañ boruna fán asíl, ek somoi Ruhangor thiañ boruna fán hoi itihasó asíl. To Ruhang Rohingya, Arakan Rohingya ólore ferot loi zaibolla Myanmarottú mon nai. Ar te loi zaibo hoçé ferot? Rohingya ólor zei somosto zaiga, sompot, gór, bari, sob kisu ehón Mog bagi hoó Rohingya óle Arakan Armyre, Arakan Armyr dohólot. Tóile Arakan Army zara bicéc gorí Mog zonogustí, Buddho dormolombi Mog, zara bicéc gorí Bárotottú, Asamottú, Tripurattú, Mizoramottú, Bangladecor Kaglachorittú, Rangamotittú, Bandarbonottú, ei fahari oncolottú ekketrito óiyore, eksáte ói, milito ói Arakan Army gothon goijje. Nam diye de Arakan Army. Oneke abar no buzí Musolman boli de aribo. Arakan Army hono Musolman no. Arakan Army somosto beggún Arakanor bacinda Mog no, báca Mog. Zara báci báci zai, gór bari nai, Myanmarot zai, itarao Mog, itarao Mog. Moge Mogore asroy loi óiye de, eilla binno rastrottú giyé de, unore hoó de báca Mog. Itarai Arakan Army gothon goijje de, Israilor moto, Israilor moto ekkán rastro gothon goribolla. Filistin zen ek somoi Israil ólore asroy diye. Aziya Filistinit asroy loi céc foijjonto Filistinore mari ítara dec gothon goijje, ekkán dec, ekkán Ihudir dec iyane fura biccor musolmanor matá céc gori der, lari der, musolmanore zulum goitte goitte céc gori felar. Thík todrup Myanmaror báca Mog bibinno mikkáttu zai. Myanmaror Arakanor mazé zaga loiyé de, eilla báci báci giyé de Mog un Arakan Army gothon goijje de, itarai Rohingya ólore koucole Arakanottu duñraiyé. Ehón abar Rohingya ólore Bangali hoi añárar ekkán uskani der. Rohingya ólore abar ferot loi zaibo hoi ekkán obinoi gori 3,09,000 foijjonto tara ekkán list deháiye. Muloto ei list keéngori ferot zaibo añáre buzái do. Muloto Rohingya ólor eggúa listi goijjé. Eçe ek foribarottú beggúnoré no goré. Zeén mone goró Rohingya ólor uggúa foribarot ítar foribaror sóngka asé dé no zon. Éttu listit ainné dé dui zon. Ibá nathok, muloto zaáte Rohingya ól ferot zai no fare. Tóile ek foribarot noi zon asé, éttu dui zon leikké. Arek foribarot fañs zon asé, éttu ek zon leikké. Arek foribaroré terrorist bóli hoiyóre listi goijjé. Ortát tuáñr fua uggúa ARSA ba ARSU Rohingya ólor muktikami songgothon. Zano Rohingya ólottú nizor sádinota, nizor muktizuddá faibolla zuddó gorér, mone goró uggúa ARSA ar uggúa ARSU. Ítara duwá parti, mone goró muktikami, nizor hók firi faibolla zuddó gorér. Yián ítara dabi gorér. Éilla únoré terrorist hoi leikké ítara. Tóile zudi tuáñr baforé terroristor listot leké, tuñí ar zai farór né eçé? Tuñí ar ferot zai farór né? Ar tuáñr foribarottú asé dé no zon, listir mazé dui zon. Ebar tuñí tuáñr maa, baf, bái, boin félaiyoré tuáñra dui zon zaiba né? No zaiba. Iín óilde uggúa brihot koucól, uggúa koucól ibá, Rohingya ólore ferot no loi zaibór uggúa koucól. Ibá óilde just uggúa nathok. Ói ze Soiyodullah e hoiyé fán, ibá óilde nayok sára nathok, just for uggúa obinoi. Ferot loi zaibó hoi uggúa obinoi, abar Bangladecór ítara Bangali hoi Bangladecór uggúa uskai diyé. Zaáte Bangladece abar forastro montronaloy yiánor bibriti diyé. Forastro montronaloy hoódde uún to asóle Rohingya to Ruhang decór bacinda, Miyanmaror bacinda. Uún kiyá añárar óito? Yián to Miyanmare añárar loi ekkán duplicate hotábatta hoiyé. Eén hoi Bangladec sorkaror fokkóttu forastro montronaloye Miyanmaror dutabas zibá Bangladecót asé, embassy, dutabasóre dhaki zuab dibolla order diyé de tui zuab de. Ítarare Bangali kiyá hoiyé? Ítara to Bangali no, uún to Rohingya, Ruhangottu aiccé de. Ítarar zonmosútre Ruhang. Buzílam? Tóile Rohingya Ruhang. Azibon abadul abad ítarar zonmo Ruhangot. Ítarar maa baf, bái boin, attiyo sozon, sób kissúi Ruhangot. Rohingya. Ítararei zonmostán, ítararei zaga, ítararei sób kissú. Ítarare duñraiyé de Arkan Army policy gorí. Arkan Army, Mog bagi totá Arkan Army eçe zai bosobas goijjé. Protome Miyanmar sorkaror loi ítara bála koalaiyé. Miyanmar sorkaror loi bála koalai, Miyanmaror zun Muslim Rohingya asé, ítarare Miyanmar sorkaror loi ducmoni toiri gorí diyé. Muloto Arkanor modde odhikancó báca Mog zehón gór baindé, gór baindé diya. Miyanmar sorkare hoódde tuáñra hottú aiccó, hoódde Bárotottú. Añára Mog de, añárare Bárote maredde aigiyé goi de, zaga diyé. Hoódde añára Mog de, no rakédde Mizoramottú aigiyé goi de, zaga diyé. Hoódde añára Mog de, Bangladecót ma táito no dedde, eén hoiyóre ar ítare zaga diyé. Keéngorí zaga diyé? Miyanmaror Arakan raijjot, Arakanot ze somosto musolman ól asé, musolman ólottú zaga hári loi loi báca Mogore gór bañdí diyé. Miyanmare, tar no fade. Zará Bangladecóttu, Mizoramottú, Asamottú, Bárotottú ze somosto báca Mog Miyanmarot giyé, Miyanmar sorkare ítarare afon mone gorí Rohingya ólor zaga sompotti hári loi loi, hári loi loi, ítarare gór buwai diyé. Zaiga, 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 zaiga mone gorí ítara gór boi giyói. Tohón gór zehón boi giyói, ibá Rohingya ólor bigoto 9 boccóror, Rohingyar itihásottu, bigoto Bangladecót aiccé de 9 boccór Rohingya ólor mukór bibinno bácattu, ebong Rohingya ólor nanan murobbi ól, itihásbid ól, cíkkito manúic ól, beggúnottu añára hotábatta loiyí. Prottek manúicor hotá ebong Rohingya ólor furbo itihás beggíne sákki dedde Ruhang, Rohingya, Arakan, yián ekmatro Rohingya musolman ólor odhikar, ítarar zonmostán, ítarar maa bafor górbari, ítarar boddinna sompotti. Tóile báca Mog ól zaiyóre eçe gór baindé. Báca Mog ól zai gór bañdár fore aste aste zehón cokticáli óiye, ítara Arakan Army hoiyóre uggúa songgothon gothon goijjé. Íba abar Rohingya ólor bácat Mog bagi buli hoó, bagi, bagi. Bagi mane cótan eri. Tóile cótan óle uggúa dol baindé. Cótanor dol. Ítara nanan bábe ostro zuraiyé, yaba besi, nanan bábe yaba besi, yabar thiañ loi ostro zurai, Miyanmaror uskai di Rohingya ólore duñraiyé. Myanmar sorkarore uskai di, Myanmar sorkare Rohingya ólor gór bari furi félaiye, dóngco gorí félaiye, Rohingya ólore Bangladecót aái zaibolla baiddó goijjé. Házar házar Rohingya, lak lak Rohingya gór bari, don doulot beggín félai, gór furi félaiye, dái aigiyói. Lak lak moic, lak lak goru, lak lak sól, lak lak ítarar murgi kura, háñs murgi beggín, lokkó lokkó sacór zaga, ítarar isa masór fera, ítara ze nanan dhoilla masór fera goré, ger ger, masór ger, somosto kissú félai Bangladecót aái zagói goijjé, aibólla ítarare baiddó goijjé. Hone? Myanmar sorkare. Koucólla har accíl? Koucólla Arkan Armir. Myanmar sorkar buzí no aiyé. Ehón Rohingya ól Bangladecót aái zagór fore Arkan Armi zehón cúru goijjé, Myanmarore mara cúru goijjé, tohón Myanmare buzí aiccé de, óma, Rohingya ól to añárálla bála accíl, Rohingya ól to añáráre no mare. Tóile Arkan Armi Rohingya ólore duñrai, Rohingya ólor zaga yián sádin goríbolla, hári loibolla, dohól goríbolla, ehón ítara Myanmar sorkarore mari, ére Myanmar sorkaror zoto dhoilla bahíni accíl, mari únore uldha ostro tostro hári loi, dur dur duñraiyé ettú. Ehón Myanmar buzónot aiccé. Myanmar buzí aiccé de, óma, ibá to Arakan Armi totha Mog bagi ólor nathok. Enti Rohingya ólore Bangladec duñraiyé, onnodike Rohingya ólor zaga zaiyóre ítara dohól goijjé. Tóile dohól gorár fore ítara sádin rastro goríbollai ítara koucól cúru goijjé. Enti Bangladecór Khagrachori, Rangamati, Bandorbon, ei tinnán zela Arakan Armi dohól gorí, ítara yiánore alada rastro goríbo, Arakanor loi jukto gorí félaibo. Ítara nam diyé de Arakan Armi, maincé Musolman tháre fan. Beggún óilde Mog, beggún Mog zonogucthi, Buddho dormolombi. Kintu nam diyé de Arakan Armi. Ibá uggwá brihot koucól. Er modde ítara juddót laimmé. Juddót lamar fore Arakanor odhikancó zaiga ítara dohól gorí loi, ehón Bangladecót